اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Di malam yang lelah memikul dunia, ada nama yang menenangkan jiwa. Bukan sekadar suara dari bibir fana, tapi jalan pulang menuju cahaya. Sholawat turun bagai hujan rahmat, membasuh debu di cermin hati yang penat. Setiap salam yang terbang menuju Nabi, kembali membawa damai ke dalam diri. Kelebihan silaq. 40 malem berturut-turut sembahyang berjamaah leq masjid, leq masjid, ndeq uah telat, maka kita akan mendapatkan bahwa bebas dari siksa api neraka. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq dalam hadis-hadis lain dijelaskan kelebihan-kelebihan orang salat secara berjamaah. Niki, ومن فضائل الجماعة, kelebihan daripada berjamaah endah, bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan pahala yang berlipat ganda. Bahwa leq dalam saq berjamaah niki, sere lueq ganjen berjamaah, seren beleq mauq de pahala. Ya ampun, mun tantih dengan adeq selalu kecet berjamaah, salah sopoq keistimewaan daripada berjamaah. Seren beleq pahala. Seren lueq kancet berjamaah seren. Ya unin leq dalam hadis niki bahkan sampin tejelasang. Dengan berjamaah sopoq makmum, sopoq imam, tebeng pahala berjamaah. Laguq masih lueqan pahalan due makmum kance sekeq makmum, muni leq dalam hadis niki. Malik maq sere lueq tebeng pahala, masih bagusan dengan berjamaah saq empat makmum kance telu makmum. Terus sampai baluq makmum kance 100 makmum. Artin semakin lueq kancet berjamaah, semakin beleq tingkatan nilai pahala. Muni endah leq dalam hadis niki jamaah. Andin tetelat, masih mauq tebeng ternyata. Andin tetelat karena uzur. Dendeq sengaja telat. Andin tetelat, tiba-tiba jaoq toq balen. Atau ndeq dengah dengan nebang. Nah, niki. Atau berembe ke tadah ndeq nebang. Mu biasa te berjamaah. Mu tao-tao siq pas demen te dateng to masjid, atau leq sopoq santren to dengan saq girang berjamaah, atau masjid to te saq girang berjamaah, dengan wah nike lalo berwirid. Dengan wah salam. Dateng eto aneh, ndeq kemau arem berjamaah. Laguq telat niki karena uzur, ndeq telat sengaja. Unin leq dalam hadis niki, jamaah side tecatet maraq beleq pahalan dengan saq wah berjamaah baruq. Karena ite dateng biasa laguq, biasa dateng berjamaah. Laguq leq sopoq jelo karena ada suatu sebab, karena uzur, dateng masjid dengan wah salam. Mu ite enten te saq telat eno, mu tegawe solat bayu mesaq sembahyang dengan wah engkah. Kance te berjamaah saq lain ndeq naraq. Unin leq dalam hadis niki tecatet pade kebeleq mauq pahala leq dengan saq wah selesai berjamaah baruq no. Laguq telat ndeq karena sengaja, karena suatu sebab. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangkin telanjutang berembe pahalan, berembe keistimewaan dengan saq bace amin waktun te saq berjamaah. Amin niki. Nah. Unin leq dalam hadis, jamaah sekalian, ومن فضائل الجماعة أن المصلي ينال بركة التأمين والتسميع والتحميد. فقد روى أبو هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا قال الإمام سمع الله لمن حمده Faqulu Allahumma rabbana lakal hamdu. Fa innahu man wafaqa qauluhu qaulal malaikah ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. No. Angaq, angkaq dendeq de abot kena amin. Onin niki, sai-sai kelebihan dengan saq solat secara berjamaah, tican barokah bacaan amin, bacaan sami Allahu liman hamidah, det ucapan Rabbana lakal hamdu niki tebeng keberkatan. Mbe, basan Abu Hurairah, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza qalal imam," apabila imam kena sami Allahu liman hamidah, muita sambut kena Allahumma rabbana lakal hamdu atau rabbana lakal hamdu. Ya unin tita. Baru sami Allah julu niki. Maka ucapan saq kena Rabbana lakal hamdu niki ternyata bareng tekena ucapan Rabbana lakal hamdu kenca malaikat. Milu nendah malaikat ternyata. Ita saq kena Rabbana lakal hamdu. Fa innahu man wafaqa qauluhu, sai-sai bareng. Ya, pas ucapan kena Rabbana lakal hamdu qaulal malaikati, bersama ucapan malaikat, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih, gara-gara niki ye syarat sebab dia tampun dosa salaq saq wah tegawe. Niki baru saq terus oleh ruku imam. Ucapan amin malik. Amin. Amin. Nah, ya dah tau pelih nih. Lueq dengan salaq unin ngamin. Saq benar ucapan amin niki de pebele alif. Amin. Dendeq kena amin. Amin jaq aman kena. Amin. Mudah-mudahan kenen mun amin. Semoga Allah berkenan. Ya kenen. Harus te aji niki. Araq dengan amin. Amin, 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 amin. Amin. Ucapan saq semoga Allah berkenan dengan doaku. Iya arti. Lamun amin, amin jaq aman kena. Ya arti. Pada dait, nah, niki mumpung tenginget nggih. Mungkin mun tanggap bahwa ucapan niki tidak berpengaruh terhadap keyakinan. Araq dengan saq nike lalo takbir kena Allahu Akbar. Mun de pebelo alif kena Allahu Akbar. Sanget beleq akibat arti niki seolah-olah ite ragu dan tetu ndeqn Allah Maha Besar. Iya artine no. Kalimat tanya jari niki. Berarti ite beketuan, ndeq kena Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Iya artin. Lamun ke takbir kena Allahu Akbar. Betulkah Allah Maha Besar? Berarti seolah-olah ite ragu. Bahaya jemaah. No, yang pun saq perlu ngaji. Baru tepebelo kena Allahu Akbar no, seolah-olah ite beketuan. Tetu ndeqn Allah Maha Besar. Iya artine no. Saq kedue, hati-hati jamaah. Dendeq de pebelo leq ba. Allahu Akbar. Mele ndeq ketaon kenan akbar niki. Akbar gendang kene. Ini. Beduk kene gendang. Ya artin. Berarti seolah mun paran Allah, nauzubillah min zalik. Kan ya artin. Allah beduk. Iya kene. Allah gendang. Hati-hati. Ya, saq perlu niki lamun takbir, Allah, Allah nu dang tambelo. Allahu Akbar. Baru. Dendeq, Allahu Akbar. No. Dua wah kesalahan. Saq pertama nite ragu, tetu ndeqn Allah Maha Besar. Kedua, mun tepebelo leq bar, berarti Allah itu gendang. Allah itu beduk. No. Ya ampun, perlu ngaji, hati-hati. Sopoq huruf dalam Al-Quran, dalam berbahasa Arab itu beleq menyimpang arti. Ya niki, mumpung tenginget. Hati-hati. Pada subhanallah. Ndeq tetep belo kena subhanallah. Salah, ndeq belo tu. Subhanallah, subhanallah. Dendeq bacaan kalah isiq lagu. Karena selain makna niki. Yang potong kena mana? Hati-hati. Subhanallah. Dendeq subhanallah. Belo. Nah, niki. Nggih. Niki kaitan tentang cara. Terus kelebihan ucapan amin. Idza qala qari'u, apabila diucapkan oleh qari atau napi aran, orang yang membaca, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Faqala man khalfahu, maka yang di belakang itu akan berucap, "Amin." No. Ia tao ganggu, ia tao temauq pahala saq maraq niki, saq tebareng ngamin kance imam. Ia tao kanggo bareng niki. Leq dalem solat, leq ucapan amin bersama imam. Berembe kebeleq mauq tepahala dengan saq bareng ngamin kance imam. Waladdallin. Nu jaq salah. Ndeqman tutuq lin, wah tesambut kene amin. Itu yang salah fatal. Bahkan masih tenginget leq sopoq Jumat laeq almarhumullah Maulana Syekh, iring beliau berimam solat Jumat leq Masjid Pancor. Sampai belum, ia toq tumbeng kedengah Maulana Syekh saq begitu lalu menggah. Menggah Maulana Syekh. Waktu saq imam, kebetulan waktu niki ndeq jari imam beliau. Wah, uzur beliau jari makmum. Saq jari imam waktu niki Tuan Guru Haji Zainal Abidin aran oleq Sekarteja. Ie saq tekanggoq bacaan siq almarhumullah Maulana Syekh araq due. Tuan Guru Zainal Abidin toleq Sekarteja, dait Tuan Guru Haji Marjan Umar dengan Pancor niki, Marjan Umar. Enggaq wah saq pas bacaan kance Maulana Syekh. Leq sopoq Jumat, tibe-tibe leq muri lueq dengan senjulu imam ngamin. Waladdalli, engkan li, amin. Deme tengkah bejumat, langsung Maulana Syekh melinggih, suruq demakang kursi. Buye to buka pengajian, langsung. Sai ngepe anak kino, besen. Ndeq meq ketaon kene. Ndeqman dengan selese, bareh tebareng amin kance imam, toq meq ngamin. Menggah beliau demak. Selapuq dengan daran ndeq menunten terus. Gara-gara araq, ndeq selapuq jamaah aja. Araq, ndeqman tutuq waladdallin amin, wanta amin. Araq jaq no masjid beleq kan. Amin, menggah terus. Sampai base ie toq taon, ie care menggah Maulana Syekh. Meq selomek biwirne, unin. Suruq jelomek ke kanan. Ndaq girang biasang diriq ngeno, biase. No. Ya ampun, coba tang bace-bace. Oh, cocok Maulana Syekh sampai menu kemenggah. Jari anti juluq waladdallin. Imam kene amin, baruq teberembaq kene amin. Enten saq berembaq kene amin bersama imam. Fawafaqa qauluhu qaula ahli samai, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Rembaq tekence imam kene amin, ternyate malaekat endah milu ngamin rembaq. Mu ie kene mauq te ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Allah ampun dose salaq saq wah tegawe. Gara-gara amin, ucapan baruq ucapan amin tu. No. Berarti lamun ndeqman dengan waladdalli, baruq li doang amin, ndeq mauq. Bahkan itu telah merusak dari kesempurnaan ibadah solat berjamaah. Ya ampun, anti juluq. Laguq insyaallah lamun leq mesigit ite jaq ndeq naraq. Nggih, ndeq naraq. Kecuali makmum saq pendaq dengah imam. Mungkin belo lalu nayat jaga, muya kan olen. Ah, deman waladhdallin. Amin. Olen. Bahkan araq dengan saq ngamin ngambulang. Iya, barang ngamin ngambulang mana? Nah, ndeq semata-mata dia, padahal itulah kelebihan ucapan amin. Muya permainan amin-amin niki berarti ndeq temau. Nah, niki kelebihan orang baca amin. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Insyaallah lemaq telanjutang berembe kelebihan waktu saq berjamaah dengan saq berada pada saf awal. Saf pertama. Laguq separo jamaah saling jujuk. Dia milih lalu leq saf pertama. Bahkan mun suruq dengan lain. Sebenar ndeq suruq dengan lain. Ite bejulu. Bahkan lemaq bahas. Sampai-sampai nanding ketaon kelebihan dengan leq saf pertama. Untuk dengan mame julu ni laguq. Untuk jamaah laki mesti eaq berebutan walaupun secara ngampang munin. Bahkan dia terebut walaupun saq ngampang. Nah, ini kelebihan. Nggih. Jadi mungkin ada yang perlu ditanyakan kaitan tentang kelebihan, keistimewaan daripada kita sholat secara berjamaah. Baru sebagian doang nih kita jelasan. Belo penjelasan, nggih. Nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nggih. Khusyuk. Nah, salah satu kesempurnaan dalam sholat. Bukan rukun sholat. Khusyuk. Khusyuk no hendaknya pikiran, perasaan tertuju kepada Allah kenyingkat saq sembahyang. Nah, berembe cara ente khusyuk niki kita berusaha, kita berajah. Ada yang kadang waktu saq takbiratul ihram doang tuh khusyuk. Laguq unin leq dalam kitab At-Taqriratus Sadidah leq pekih niki, minimal telu taoq tesaq suruq tuneng khusyuk. Lamun ndeq tao oleh takbiratul ihram sampai salam ndeq tao khusyuk, wah tak berusaha. Laguq ndeq tini doang. Eno lueq pengiring nike lueq pikiran. Nah, niki laguq minimal telu taoq. Pertama, waktu side saq tuneng niat de kenyike lalu takbiratul ihram. Allah, tunton. Berusaha khusyuk. Artin dendeq tepalingin pikiran perasaan selain Allah. Khusyuk. Kedua, waktu side saq baca doa iftitah. Mbe taoq? Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifam muslimam wa ma ana minal musyrikin. Nah, niki. Inni wajjah. Saq ketelun, waktu side tahiyat akhir. Demin de kena, "Asyhadu an la ilaha illallah." Musti de manang isi atin kena, "Aku bersaksi ndeq naraq Tuhan yaq sembah kecuali Allah." Nah, niki minimal. Syukur-syukur saq tao khusyuk oleh takbiratul ihram sampai salam. Ande-ande jamaah, khusyuk niki tama dalam rukun salat, lueq jaga sembahyang ndeq sah. Laguq untung saq khusyuk adalah kesempurnaan salat, bukan rukun salat. Nah, niki. Karena memang mutet ketaoq, ite manusia niki muqallibal qulub. Ican atin te berbolak-balik. Lueq-lueq dose, lueq-lueq kepelihan. Ndeq teman bau ikuti kekhusyukan para sahabat. Para sahabat Nabi, jamaah, unin leq dalam sopoq riwayat, siq kehusyuk, anden beliau nyike loq ruku, ruku siq kehusyuk ruku, anden lepas gelas, Aiq segelas tu leq bongkor, ndeq ne nguit-nguit. Untuk sekhusyuk. Lamun para iman, para sahabat. Laguq kan wah pire ribu taun oleq jarak tu, ya Allah. Mana-mana leq telu taun nun lah, taoq te berusaha khusyuk sambil kita baca. Mbe endah tata cara te berusaha sendeq teman takbiratul ihram, ndaq lupa surat Al-Quran, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Adeq saq ndeq tegode isiq setan yang memberikan kita was-was. Wah takbiratul ihram mulai tewas-was. Anin tunangan ndeq. Nah, niki ya ampun tesuruh baca sendeq teman takbiratul ihram. Nah, niki khusyuk kenen adalah berusaha untuk memukuskan pikiran perasaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bahkan araq sahabat jamaah, ie wah lalo perang mo, tiba-tiba tu leq napi aran? Leq keng. Ie taoq kene isiq panaq. Mo ie besen, bareh kenyeke saq sembayang, taoq cabutang kunin. No. Ternyata ndeq terasa sakit lamun nyeke sembayang, sahabat. Tetu, lamun nyeke sembayang, Allahu Akbar. Mun nyeke saq khusyuk, nyeke gawe sembayang, mo ie taoq tecabutang siq sahabat saq lain. Cabutang anu niki, napi aran? Panaq niki. Ndeq terasa demen salam-salam. Wah, tecabut deh. Laguq wah tecabut. Ndeq terasa sakit. Nurun kekhusyukan caran ibadah para sahabat. Nah, khusyuk, nggih. Ya, kenan khusyuk niki. Harus kita fokus, tuneng niat untuk menghadap, mengingat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin sekedar niki, nggih. Mudah-mudahan ada barakah dan manfaatnya. Sila tengiring tutup dengan bacaan Fatihah, bagian daripada doa kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan melalui majelis ini, terutama Fatihah selaku doa tipaq Inaq Amaq saq meninggal dunia. Mudah-mudahan selamat dalam kubur, keluarga pamili saq meninggal dunia selamat dalam kubur, diterima segala amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, diampuni segala dosa dan salahnya, dijadikan kuburnya menjadi taman di antara taman surga, masuk surga bi ghairi hisab, bi sirril Fatihah. Tipaq keluarga pamilin saq nike lalo terima penyakit rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik sakit leq bale maupun di rumah sakit, terutama yang tunas keikhlasan bacaan Fatihah tipaq salah seorang keluarga kita yang saat niki sedang berbaring lemah di rumah, yakni atas nama Ayahanda Amaq Sahrum. Mudah-mudahan aru kenyang sehat, dait keluarga pamili saq lain aru kenyang sehat, sehat sedia kala, sehat lahir batin. Lahumul Fatihah. Tipaq keluarga pamili saq araq leq rantauan, luar negeri, dalam negeri, luar daerah, dalam daerah, mbe pun juaq taoq. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala terus memeliharanya. Kuat iman Islam, diberikan kesehatan, keafiatan, dimurahkan rezeki yang halal barokah, diberi umur panjang bi taatillah, hingga kembali ke tanah air dengan selamat, kumpul bersama keluarga dalam keadaan sehat walafiat lahir batin. Bisirril Fatihah. Tipaq tiang pelungguh sami saq hadir maupun saq ndeqman berkesempatan hadir. Mudah-mudahan apa yang menjadi niat dan hajat baik kita segera dikabulkan Allah, diberikan kesehatan, keafiatan, dimurahkan rezeki yang halal barokah, diberi umur panjang bi taatillah. Dait mudah-mudahan ite selapuq adeq bernasib baik menunaikan ibadah haji dan umrah pada tahun-tahun, bulan-bulan yang akan datang dalam keadaan sehat walafiat lahir batin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا واقض عنا ديوننا يا الله. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. طل طيف من محمد فسرى في الكون يسعى، أسعد الطيف فؤادي فغدا.